Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Pa mwin ki 90 lalwa pou amande dan Finance Bill, parmi se Income Tax, Education Act ouswa Social Contribution and Social Benefits Act. Sa proze de lwa la, li ti prezante mardi dan parlman par minis Finans. Statistics Mauritius demontre ki finn ena enn krwasans 12 poursan dan larive touris pou mwa zin. Plis ki 82 000 touris inn foul lesol morisien. Dan Rodrig, restor bann koray, se lobzektif enn atelie de travay ki finn fer dan Le Cocotier dan Rodrig, pe met sir pie enn plan finansman pou resif koralien. Ek lor plan internasional, lakapital de Lind, New Delhi, inn frape par bann lapli for ki zame finn gagne an 41 an. Plis ki 100 milimet lapli inn anrezistre enn sel zourne. Mersi ou pe get nou depi kot ou. Nou koumans sa zournal la avek enn vole kiltirel. Dan Mare d'Albert, ti ena renovasion She Drop the Amen Kovil, ek azordi dimans 9 zwiye, ti ena Mahakumbhabhishekam. Shri Draupadi Ammen Kovil pe renoue avek so splander dantan. Anefe, sa kovil la ki trouv dan Mare d'Albert e ki dat de 1860, fek renove. Sa dimans la finn ena Mahakumbha Abhishekam, swa enn seremoni konsekrasion sa kovil la. Le Rajagopuram finn osi remi a nef, se enn striktir ki fer 22 met de o, li ena sink letaz ek li ena 108 statiet. Dan so sant, ena enn stati de Krishna ki fer fas a kovil ek enn lot de la dees Draupadi ki fer fas a larout de Mare d'Albert. Le Rajagopuram, li ena enn linportans stratezik dan nou bann kovil, kot lamem tou bann bhaktan pase pou gagn labenediksion pou rant dan le kovil. E sa Rajagopuram la, ki anviron 73 pie, li fer de sink etaz e de 108 moulti. Larenovasion inn koumanse an 2020, me biensir avek Covid, avek bann diferan restriksion ki nou ti ena atraver Lil Moris, nou'nn tarde inpe pou konplet larenovasion. E azordi, se an grann ferver ki nou pe selebre le gran Mahakumbhabhishekam. Ladees Draupadi, li koni kom ladees ki, la Ammen ki pou donn nou lagerizon, lasante, proteksion, e ki se pou sa ki nou priye li e osi nou mars lefe pou li. Enn de bann partikilarite sa seremoni la, se enn ritiel okel partisip bann vas. Bann vas ki konsidere kouma enn eleman inportan e sakre dan lindouism. Bann fidel finn ofer bann priyer ek finn fer bann ofrann a ladees Draupadi ek zot finn sant so louanz. Ladees Draupadi, li reprezant lafors, kouraz, lintelizans ek prosperite, bann kalite ki bann devo vinn reserse opre d'el. Konsekrasion enn lot kovil inn fer dan enn landrwa dan le sid di pei, pli presizeman a Nouvelle-France. Plizier bann devo ti nonbre pou sa seremoni la. Finance Miscellaneous Provisions Bill 2023 ti prezante mardi dan Parlman par Minis Finans. Se enn proze de lwa ki prevwar mizannev bann mezir ki finn anonse dan bidze 2023-2024. Pa mwin ki 90 lalwa pou amande dan Finance Bill, parmi se Income Tax, Education Act ouswa Social Contribution and Social Benefits Act. Ogmantasion pansion ek bann ed sosial, bes pri lesans ou ankor revizion alaos tax lor sigaret ek bann bwason alkolize, sa bann mezir bidze 2023-2024 finn fini met annev. Pou donn fors de lwa a bann lezot mezir bidze, pou bizin atann vot Finance Bill 2023. Prezantasion sa proze de lwa la, li enn etap inportan dan tou lexersis bidzeter. Finance Bill 2023 pou vinn osi amann pa mwins ki 90 lalwa ki existe. Parmi zot, ena Income Tax Act ki pou revize pou permet mizanplas enn nouvo sistem inpo progresif. Kouma ou kone, tou individi don so reveni inpozab li mwins ki 390 000 roupi par an pa pou pey tax. Odela sa barem la, poursantaz la pou varye ant 2 ek 20 poursan. Enn lot seksion sa mem lalwa la pou amande pou met annev Housing Loan Relief Scheme 2000 roupi a bann dimoun ki finn pran enn loan pou ranz enn lakaz ziska 5 milion roupi. Social Contribution and Social Benefits Act 2021 pou osi amande pou peyman bann alokasion kouma Income Allowance, Child Allowance ek Independence Allowance. Pou asir mizannev gratwite bann lekol preskoler apartir rantre 2024, Early Childhood Care and Education Authority Act pou amande. Dan sa bann 90 lalwa la, ena osi Non-Citizens Employment Restriction Act ki pou amande. Sa pou vinn fasilit ek akseler bann demars anvi rekrit bann travayer etranze. Nou retenir osi bann amandman ki pou aporte a Clinical Trials Act, a Construction Industry Development Board Act, a Consumer Protection Act oubien a Dangerous Drugs Act ki fer notaman provizion pou met sir pie enn Electronic Drugs Register, enn rezis elektronik ki pou anrezistre tou bann tranzaksion ki relatif a bann drog ek medikaman kontrole pou enn meyer kontrol. Bon nouvel pou sekter touristik, dapre bann dernie sif Statistics Mauritius finn ena enn krwasans 12 poursan dan larive touris pou mwa zin. Plis ki 82 000 touris inn foul lesol morisien. Se enn bon sign, sirtou ki an sa peryod la, se sezon ba. Operater de zot kote pe afis enn satisfaksion. MTPA dir ki se rezilta bann kanpagn promosion. Mwa liver zin, li enn mwa, kouma nou apel enn peryod bas sezon dan sekter touris. Sa lane la, bann otelie ek bann otorite napa pe inkiete. Akoz Statistics Mauritius finn montre bann arive touristik ki sifre a 82 208 pou mwa zin, kont 63 008 mem peryod an 2022, alor ki lakrwasans li 12 poursan. Pou MTPA, Mauritius Tourism Promotion Authority, sa bann sif la, zot bann rezilta teni bann diferan kanpagn promosion atraver lemond. Le mois de juin, nou akeyir 82 000 touristes, représentant une croissance de 12 % par rapport à l'année dernière. Malgré ces bann mois de basse saison, nou kontign maintenir tou nou bann kanpagn de vizibilite. C'est un travail de longue haleine ki nou fer depuis le début de l'année afin ki nou abord la basse saison. Nou kontign konsolid nou bann marse e sirtou nou al dan bann marse d'opportunité, parski nou kone durant le mois de juin jusqu'à septembre, bann Eropeen inpe mwin frian pou vwayaze. Donk, nou al dan bann marse d'opportunité. Mo ena an tet Lenn, mo ena an tet Larabi, mo ena an tet Dubai. Donk, nou al dan sa bann marse la, e sirtou bann marse rezional osi, pou nou al rod bann klian. Li extrememan inportan ki nou kontign maintenir nou bann kanpagn de vizibilite, parski lavizibilite, se sa mem ki stimil le marse, ki ankouraz dimoun rezerve. Osi, selon le baromètre du voyage en France, l'île Maurice inn maintenir so pozisionnman kom destinasion prefere long kourye des Français. Ena anviron 600 000 touris ki finn ariv dan Moris depi zanvie ziska zin sa lane la. Selon Statistics Mauritius, zot sezourn an mwayenn 11 nwit dan Moris. Prosin trimes, li pe anons osi prometer, selon MTPA. Durant les trois prochains mois, donc juillet, août, septembre, ki osi bann mwa de bas sezon, donk nou extrememan pozitif e nou extrememan konfian avek bann forecast ki nou pe trouve, ki lademann est toujours la e ki nou pou realiz enn performans bien onorab. Bann touris ki swazir destinasion Moris, zot sorti depi kontinan Lerop. Se sirtou bann Franse ki klas Moris dan top 10 de zot bann destinasion vakans prefere. Ena anviron 147 325 ki finn swazir pei depi Zanvie ziska Zin sa lane la. Restor bann koray, se lobzektif enn atelie de travay ki finn fer dan Le Cocotier dan Rodrig. Se enn inisiativ PNUD ek Shoals Rodrigues, ki enn ONG ki travay lor mizanplas enn plan stratezik finansie pou bann resif koralien. Lotel Le Cocotier dan Anse aux Anglais. Letour mem latab, bann diferan akter sekter touristik. Zot finn vinn asiste enn prezantasion lor proze ki finn fer par Shoals Rodrigues, notaman lor restorasion bann resif koralien. Je trouve que c'était une bonne session de travail pour ceux qui étaient là et prêts à s'investir. En tout cas, toutes les idées proposées sont bonnes. Des très bonnes propositions qu'il faut vite mettre en place pour pouvoir travailler. Avek sa proze la, Shoals Rodrigues pe anvizaz lorganizasion bann aktivite pou gagn bann fon. D'où linportans pou etabli enn kontak avek bann potansiel partner dan sekter tourism. Le but de sa session d'aujourd'hui-là, c'est pour déjà expoz le strategic plan ki nou, nou fer o nivo de Shoals, pou ki nou kapav, apre le proze, kontign zener bann fon ki kapav pou et atribie a la restorasion. Lor enn dire 6 an, Coral Restoration Project, li enn program rezional ki finanse par Adaptation Fund ek li ena plizier lobzektif. Le projet, c'est Restoring Marine Ecosystem Services by Rehabilitating Coral Reefs to Meet a Changing Climate Future. Se enn proze rezional, ena Maurice, Rodrigues e Seychelles ki involve dan sa proze la. Se enn proze finanse par le Fonds d'adaptation, Adaptation Fund, à la hauteur de 10 millions de dollars. Se enn proze ki pou dire lor 6 an. Donk, li koumanse an 2020 e li pou termine an 2026. Le but de sa proze la, se an gro restor bann sit kot koray inn degrade. Transplantasion bann koray lor bann sit restorasion dan zonn SENPA pou koumanse an 2024. Parmi bann aktivite ki Shoals Rodrigues kont propoze, ena antrot plonze ek bann gid marin pou bann program vizit lor lamer. Touzour dan Rodrigues, se rekolt zariko ek sa lane la rekolt pe anons pozitif. Konpare a lane dernier, rekolt pou meyer sa lane la. Dan Baie Topaze, bann Raphaël inn reyni pou rekolte ariko, enn koutim ki fami la perpetie depi plizier zenerasion. Se enn tradision tou le lane ki nou fer. Donk, li permet nou retrouv nou osi an fami. E la, nou profit sa ti moman la kot nou koze ansam, lerla nou, ayla, nou ras zariko an fami. Nou bizin kontign li, se enn tradision ki nou papa fami les nou, zordi nou pou bizin kontign dan sa lanse la. Pou sef sa fami la, rekolt sa lane la li meyer, toutfwa li pe swet plis akonpagnman pou optimiz prodiksion. Rod bann fami, bann vwazin, vwazinn, pou kapav fini ras tou. La, aster nou pe tras, nou kapav fini fer enn sel zour. Dan piman kot bann Agathe, se osi ler mwason, mem si lapli inn fer defo, Merkil Agathe satisfe. O koumansman sezon la, li inn inpe korek, apre letan ariv enn laz, lapli la inn ale. Me nou pa kapav plengne osi, pou kot linn sape, linn donn nou sa. Nou pa kapav dir pa'nn gagn li. Sa lane inpe pli korek ki lane pase. Dan bann lezot rezion, lexersis li pe fer progresivman. Pa tro mal. Ti inpe korek. Malgre nou pa'nn gagn lapli kontinie, me touzour nou kontign travay, be lapli seki tonbe, nou resi travay touzour, be malgre ena ki'nn mor, me seki pa'nn mor, inn sove, be mo trouv lasemans, sezon la pou korek, mars korek. Letan pa'nn gagn lapli, inn an fler. Apre kan gagn lapli, inn met so gous. Me apre, lapli inn koupe. Apre kan regagn lapli, inn reraport ankor. Rekolt ariko pou fer ziska lafin Zilye. Ankouraz bann madam antreprener al ver agrikiltir bio, se dan sa loptik la ki Codex Mauritius par Minister Agro inn lans enn platform nimerik pou konn bann norm internasional pou ki zot kapav asir enn prodiksion aliman sin. Lanouritir li esansiel pou nou sirviv, me li kapav osi nwir nou lasante de par litilizasion eksesiv de bann pestisid lor de so prodiksion. Selon Lorganizasion Mondial de Lasante, enn personn lor 10 dan lemond tom malad apre ki zot finn konsom bann aliman kontamine e 420 000 trouv lamor sak lane. D'où linportans pou prodwir bann aliman de manier sir e senn. Rezon pou lakel l'OMS pe ankouraz bann fam antreprener a Moris ver lagrikiltir bio pou prevenir bann maladi e kontaminasion. Dans le monde, en général, on essaye de promouvoir de plus en plus une alimentation bio, donc justement sans utilisation de ces additifs ou de ces adjuvants. Et donc, comment est-ce qu'on peut les remplacer et comment est-ce qu'on peut être sûr quand même qu'une femme, effectivement, qui veut se lancer dans l'agriculture, puisse effectivement produire des aliments sains, mais encore, effectivement le faire avec un coût et un bénéfice qui est intéressant pour elle de pouvoir se lancer justement dans cette culture. Elles vont avoir à disposition, effectivement, toutes les informations pour être sûres que les aliments qu'ils vont produire sont de bonne qualité et sont sains. La partie qualité de l'alimentation, qualité de la production du produit, pour être sûr effectivement que ça répond aux normes et aux standards internationaux et que donc on ne crée pas des problèmes de pathologie pour les personnes qui vont consommer ces aliments. Pou familiariz bann antreprener avek bann norm internasional de prodiksion alimanter, Minister de Lagro-Indistri finn met an plas enn platform nimerik Codex Mauritius. Ek sa pou permet bann fam antreprener morisienn prodwir bann aliman de kalite pou zot fami ek lakominote. Zot inn bizin resanti li azordi pe fer inpe pli fre. Enn antisiklonn pe okazionn bann lapli ek enn frwa dan nou larezion. Bann niaz depi sid-est pe inflians letan lokal. Tanperatir pou ant 15 a 17 degre. Sa letan la pou persiste bann prosin zour. Nou ekout meteorolog Yashvir Ramlakhan. Zedi dernie, nou koumans gagn bann tanperatir ki pros a lamwayenn, vedir ki anviron 16 degre. E la, pou se matin, a Mon Bois, a Grand Bassin plito, nou gagn 16 degre Celsius. Savedir li lezerman siperyer a lamwayenn. E la, seki nou pe atann pou lasemenn, apartir de lindi, pou ena bann lapli touzour a les, o sid e dan plato santral, akoz ena bann niaz ki pe rapros nou par lest. E apartir de mardi, nou pou remarke ki nou divan pou koumans diminie. Koumans gagn bann divan de sekter est, anviron 15 kilomet par er. Me selman an term de letan, letan pou bon mardi e merkredi. E apartir de zedi, nou divan pou koumans ranforsi gradielman, parski nou ena enn lot antisiklonn ki pou rapros nou par le sid-wes. E apartir de vandredi, nou pou ena bann divan di sid-es, anviron 25 kilomet par er, avek nou pou ena enn sistem frontal ki pou rapros nou. E sa res sa bann sistem frontal la pou inflians nou letan, pou donn nou bann lapli, sirtou o sid e lor plato santral vandredi. Sa bann lapli la pou persiste mem lor bann oter. Lor plan internasional, alor ki New Delhi pe prepar li pou some G20, lakapital de Lind inn frape par bann lapli for ki zame li finn gagne dan 41 an. Plis ki 100 milimet lapli inn anrezistre dan enn sel zourne. Plizier larout inn inonde ek bann pie inn ranverse ek finn blok plizier larout. Nou get aster la nouvel letan. Letan pou zoli azordi, sof avek bann lapli lor bann oter. Toutfwa, lesiel pou vinn niaze tar aswar ek demin matin pou ena bann lapli lor bann oter. Demin apremidi, letan pou korek. Soley pe leve demin ver 6 er 45 e kouse soley li ver 17 er 43. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.